ex MLA chini sir Animesh. Hambai. Tini Tipra Motha bai IPFT kwthalaiwi puila je panda songchajakmani, o pandani borom gwnang twiphang tei oro phai manjak phaijak Tripura Legislative Assembly ni borom gwnang MLA Takhuk Brishaketu, oro uposthit tongo chini Tipra Motha ni wngwi Takhuk Anthony, uposthit tongo chini Takhuk Buddho, Takhuk Suklacharan, o pandano kaham khai arrange khlainani bagwi Tipra Motha ni wngwi o amchainino Takhuk Ronel, Tony song, Lemon song, kwbangma oro sinijak Tipra bai IPFT ni adongrok phainai joto takhuk bukhuk mo amchaini norokno ang chobani chibai yapharwi kwbang kok saglak, thansani wngwi kisisa kok saino ang pairinai. Tini belai tongthokmani sal chini bagwi. Onek borok tini ano mic romwi nukkhai achanok chanai, tini le Animesh Debbarma IPFT ni bagwi tam sanai. IPFT ni bagwi agibo kaham sao, tinibo kaham sanai. Nangma kok agibo sao, tinibo sanai. Thansano ang hamjago, thansano hamjagwino ang NCD party swbaio. Teibo party swbaiwi borok oro samil wng phainai abo ani biswas tongo. Jora abono kok sanai, jara phatar tongnai borokbo nok bising hapmani norok teibo nuknai. Tini Tripura haste gwnangwi Tiprasarok khe tongthogo, wanjwi khe horo thuya mokol phlik phlik khe borok wansugo hai. TV talk show o thangkhe borok swngo je, "Animesh babu, nwng hai borok bahai khe Greater Tipraland ni concept no gosi nahakai?" Ang sakha, "Mukhyamantri manliya oro hai se. Prosason chini yago kwrwi kha hai se. Khoroknwi montri IPFT ni doptor manwi bo samung tangrijakliya, abo khe ang da sanai babo Takhuk Brishaketu song tei kaham sanai." BJP ni montri, BJP ni no tini samung ma tangya hai bo wngwi tongo. Ani borok mukhyamantri se manliya hai se. Montrir cheye boro sobcheye montri wngkha mukhyamantri. Mukhyamantri ni consent, mukhyamantri ni approval chhara kuno cabinet minister kuno file pass khai manya. This is the rule. Wanjwi rokno ang sao, 20 bochor chini Tipra rok bagwi Tripura rajyo no mukhyamantri reserve khai ridi hai te naigana hai te. Norok je chwngno ancholik dol khaimani chajak yango, mukhyamantri machawi nok tini ancholik dol khaiya. Chini borok bagwi jodi 20 bochor mukhyamantri reserve khai rwkhai, wanjwi sobcheye swkang ancholik dol khaikha mung hai te. Bini bagwi takhukrok, kokno kok baino chwng ma kasunai hai. Greater Tipraland chwng sankhe borok chajak yango hai. Ang IPFT ni adongrok sanani muchungo, TV rogo swngjago, "Tipraland keno chan apnara?" Nwng bai ang tong se maliya, Gulbazar bo ang maliya, Agartala bo ang maliya, Udaipur bo ang maliya, ang le bo hao tongnai bahai se. Ang bagwi alada land nango. Ang saomi hai se. Ani borok Agartala khe businessman wngwi se maliya. Ani borok Udaipur khe businessman wngwi peri se maliya hai se. A borokno Bengaluru khe ri dukan khom khom khe ri tong khai se. A dophan borokno Guwahati thangkhe bo businessman wng mano. Tangwi Tripura wng maya. Wanjwi rok chwngno kolobo. Nini nek chomuni bazaro mwkhwtwng thaikhe phalna se jaga riya nok TV rok nugo onek somoi. O hao chwng thang tongna hwnkhe alada land eba chini statehood abo nangkha, ang Animesh Debbarma bo abo gosi nangkha. Miya din jora khai, miyani agen din jora khai ang bo chongo. Jeep gari no da engine rok thepaya phano, teibo body kotorma khe riwi ako mal kwbangma tanok mano le abo manya hai se. Jeep gari, jeep gari no dophano soton tangna khe truck gari kotorma nangkha, abono Tipraland hai. A Tipraland sara chwng tei banche maya ta. Maharaj bobono ta Greater Tipraland. Ta wanjwi rok dukan pato aswk khe sanai, borok wngkha thwng kwrwng, kok kwrwng borok. Ekta jinis bujlam na hinwi sanai bo, buji twtwi sanai hai khe. Ekta jinis bujlam na, ei Tipraland ar Greater Tipraland er parthokkota ki? Chwng se ma bujok sinai borok no hai khe. Ya wanjwi rok sao, chwng nokno pora phwrwng chwng nok sikito wngo. A wanjwi se ta khe buji te bo. Dada bujlam na, Tipraland ar Greater Tipraland er parthokkota kita hinwi. Tumar janar dorkar nai hinsa dai. Nwng sannai boya, tongnai boya, tumar janar dorkar nai hai. Phiyaba chini borok bisingo khe chwng a parthokkono ma bujinai. Tipraland bo kaham, kahamni saka tei kaham khe Greater Tipraland. Maharaj Pradyut Kishore khai sao, hayung gwnangwi je jagao phano chini Tiprarok tongma jagano khobwi se Tipraland mannai. Mo khe Greater Tipraland, Krishnanagaro Tiprasarok tongo, bo khe tangwi Tipraland phatar thangnai. Nandannagaro chini Tiprarok tongo, bo khe tangwi Tipraland phatar thangnai. Durga Chaudhary tini ADC o klaiya, a Durga Chaudhary khe tangwi ADC ni khobjakya hinba bo Tipraland phatar thangnai. Mo somosto jagano khobwi je Tipraland wngmani abono no Greater Tipraland. Kokhe Maharaj Pradyut Kishore bo bini a rajbari no Tipraland o khobna muchungjago. Hai, abono bo khobwi Tipraland khlaina muchung. Wanjwi rok bo buddhiman ble swngjak ko hai dada. এটা তো সব ঠিক আছে, ভারতবর্ষের মধ্যে যেখানে যেখানে তিপ্রারা আছে, এটা তো আপনারা ল্যান্ড পাইবেন, টাকা পাইবেনও সবই গাইতে, হ্যাঁ? কিন্তু বাংলাদেশেও বলে তিপ্রারা আছে কয়েক লক্ষ, তারারে নিয়ে কেমনে করবেন? করতাম নে কেরে, seng da tilei Bangladesh ka thanglai eta dokol khainani mano haite. Kintu aboya. Borokno ma sanai, Maharaj ni je concept, Maharaj sao, chini Bangladesh o tongo, Myanmar o phan tong mangra chwng siya hai. Jati no chwng rutuklai se manya kho hai. Bangladesh o ang khobor nahar naimani, Srimongol o tongnai rok bai, yango Khagrachari tongnai rok jugajug se kwrwi bongni hai. Tabuk se jugajug khailai rwchapmungni bisingtwi, sahityoni bisingtwi, rajnitini bisingtwi to Bangladesh o chini borok rok rutuklai manya hai. Tam hwnkhe Khaleda Zia, tam hwnkhe Sheikh Hasina, tam hwnkhe khochai kolok kolok Mohammad Abdullah, aro chini borok kok biki hai. Rutuklai manya hai. Oro se chwng rutuklai mangraya. Bangladesh o a thuruk rok khochai kwlwilai Allah saka Allah hinwi tongma jaga rutuklai nai jat bai jat hai se onek kothin hai. Tabuk mobile ni jugo borok bo rutuklaina chengkha hai. Aro ang khwnamani chini borok rok jara Debbarma, Laitong kwbangma tong le bong aro bo Tipra sinai rok borok tabuk twrwk twrwk ekota boddo wngkha. Borok bo chini ha bubagrano respect rio, rajani ha hinwi borok abono chongo hai se. Maharaja Pradyut Kishore omono naio, sara biswo o Bangladesh o phan wngkha, India o phan wngkha, Myanmar o phan wngkha, chini borok rok jekhane jekhane tongo, borokno jodi chubana nangkhai, chwng kaisa corpus fund khlainai, nangkhai chwng kendriyo sorkarno sanai, 2000 koti taka chini Greater Tipraland ni council wngnai, a council no 2000 koti taka chwngno ri ridi kendriyo sorkar, chwng bank o a rang no toninai. 100 ni jodi 6% phaikai, ang bisi hisab rok rwngya do, hisab rok bul sajak tongkai, kwrwng rok khoroksa swk bwsai dara haiya ko hwnwi phai sabai. 6% bank o jodi rang tonikai, 1000 koti ni khai Anthony bwswk phaino 60 koti taka. Bo kirijago hai se. Bulbal de wng no. 2000 koti ni khai 120 koti taka wngnai. Kendriyo sorkar jodi chwngno 2000 koti Greater Tipraland bagwi fund rwkhai, bochoro sud simi se chini 120 koti taka phainai. O je 120 koti taka no chwng tini Bangladesh o chini borok rok nok kwrwi wngma tongo. Aro bongni lama kwrwini biyalo klai tongo borok. Borokno thangwi a rang bai chwng chubanai, mo Greater Tipraland ni kaisa concept wngnai. Mo kokno se chwng sao. Kintu abono bujiyaino onek borok tak tam sa. Tipraland se manlaiya kho, Maharaja ro phai te kaisa Greater Tipraland thepai rwphaikha. Abo sida vote jidinani bagwi simi se. Ang sao takhukrok, takbo jara Maharaj no bujiya, Maharaj ni idea ni phataro swi swngtwi swngwi mayung khitungo da khitrogo da swi swngkai mayung ni kun nini han sakamo. Jeswkpha Maharaj ni birudde chiriklai tongde, Maharaj ni kichu ya, Maharaj proman khainai, chin borokno bahai khe thansa wngnai, bahai khe jati mwthangjaknai Maharaj proman khai rwnai. Bini bagwi ang sao, chwngbo sao, ano onek borok sao, tangwi nwng INPT yakar phaikha. INPT no ang naslei bo yakadiya, INPT ni kuno leader no ang hamjakya wngwi sejawi bo phaimaya. Thansa jekhane wnglai tongo, chwng aro se thangwi ma kuthumwi. Thansa o bumung ni kichu kwrwi, tini Tipra ni khwna ang kra party hinkhai phano thansa wngna hwnkhe ang le aro bo tongo hai the. Haiya deba, aro thaklai maya bole baksa so ABC pai sukha. Tei bwswk party kwtal khulokhe, tak bo Q rok tongkho, XYZ rok tongkho bole. Nangkhe thansa wnglainai hwnkhe Q party hinphano thansa ma wnglainai. Tobo thansa khlai chwng yoksama manna nangnai, mo se chini naharmung na nangnai hai se. Tangwi chwng chikon chikon bodol khailai, haching Brishaketu sakha bole bo a kok rwnai. Je chwng thansa wngmayani bagwi chwngno borok thwngo. Kintu chwng thansa wngmani bagwi miyano ang kaisa thansani shokti nukha. Norokno nukha ang siyai. Tripura ni IPFT ni je sorik BJP, tabuk borok ma sable IPFT bai chini jut paiya kho. Takbo jut tongkho nok nai nai de. Upo Mukhyamantri Jishnu Debbarma sao, IPFT আগেও আমাদের শরিক, এখনো আমাদের শরিক, chini jut takbo tongkho. Abo chwng thansa wngma nugwi se borok kirijak belai se. Jodi BJP IPFT no aswkno jut hinwi mani khai, IPFT ni vote bai se borok khomotai phaimani, tangwi IPFT no tini tin theke char jon montri swnamya. Tangwi Biplab Deb ang ma sao hai se, ang chaya phang nai. NC Debbarma bo, Mebar Kumar Jamatia bo, BJP no kiriwi chwng bai alliance chwng hwnwi nok ta chong de hai se. Sahos tongkhai BJP bo borno tikhlai rohotung hwnwi IPFT ni neta rok sable, yapha khorok de aboni bagwi hai se. Kiriwi alliance chwng hai se. Jati ni bagwi ni alliance chwng bai borok bo hai se. Onek borok ang phan se agi chongo, tangwi mo NC Debbarma song Mebar song takbo thokok jagwi tongkho. Ang tini bujikha asole khom khom logi manya hwnkhe jora kwrwng phano rwngya hai khe siring siring bo tongna nang bai. Ahai ningwi tongkho na borok bai se. Jei Maharaj no logi mankha, nukna ble uswkango, Uncle NC, chini borom gwnang Mebar Jamatia, bubagra khe press conference khaiwi saklai rwkha, chwng tabuk thansa wngkha, thansa se chwng tak lorai khai jatino phiyoknai. Sabo kasunai ba ano swngo, Animesh babu, apni songni bahai asa, ang khe saka asa li hai se, tabuk nukthang se. ADC nirbachon ya tei baki phainai nirbachon chwng thansa hwnkhe, muisrum kaphigwi thangma hai muisrum joto bwtharwi chwng thang painai. Chwngno kebo kasui ni. Chwng thansa wngya chwngno bago, gono mukti, jono mukti, omok mukti hwnwi hai khe bago. Bong lejur khairi takbo baksa baksa sable. Risa phan phani TV thangwi. Maharaj no se Pradyut babu hwnwi rok sanai sai tong lai te. Ha? Maharaj no bubagra no ha bubagra mani hai se. Agami din sudu MDC nan bagwi kaisa party ni ticket manna bagwi a party ni janda ni colour aboni shirt chumui thang TV o Pradyut babu no nok bo sininai hai se. Amtwi party chwng khai hai se. Bubagra no bubagra sini amtwi party chwng khai hai se. Tini oro MLA achukjak, IPFT ni office secretary achukjak, small scale industries ni chairman achukjak, kiriwi borok kok saya dangkha bai. Mic yaphar rijak khaino, takhuk Brishaketu sai chulaha, sunno bai sunno no juk khai sunno den, ADC nirbachon pore nuknai hini sakha ble bobo. Kintu ang khai sao, je a kok sanai, bo asole ongko de rwng abo khan proshno hai se. Kuno ongko kwrwng borok sunno bai sunno juk de rwng hai se. Abo kun din juksa khaini hai se. Sunno bai sunno no bak bo khaini ya, juk bo khaini hai se. Bo udahoron rwphang ta, te kicha kaham rok kai, dui bai dui juk khai chakta manan ta, hin sapan khabi gabung hai se. Kintu sunno bai sunno no juk khaimani, abo kuno gonit sikha gwnang borok bo juk khaiglak hai se. Abo ahaino borokno chikon khaina thangtani sak monchoni bakhlaijak ting phainai rok morokno hai se. Moncho saka tongkhai achukna kwrwngna nangnai. Moncho saka achuk achugwi jodi mokol phik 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 kai 1 second o pas bar philik kai, mobo phik se gam ble hini hinjaknai hai se. Moncho o achuk khai neta hai achuk di, jati no sondesh di, thansa khai di. Sunno bai sunno juk wngya takhuk. Tini nwng MP wng mano, khwna waisa no moncho saka ni thwi khai ex wng thana kwlai se. Ang bo MLA wngjak ble, jonogon vote riya ni tini ex MLA wngo hai se. Khwna montri rok, mohamontri wngo, MLA ni ex MLA wngo. Norok borok socheton mangnai. Borok socheton mangnai. Chwng ang IPFT ni birudde agi sakha. Nangma kok bo sakna, nangya kok bo sakna. Tini ano kebo swngkhai, swngna nangya ang jobab rwnai hai khe. Hamya no khai ma khibnai, chaya sama tongkhai nakar ma sannai, ma kwthalainai, dole dole le tini no buman bohok ni achai no neta swnam malai liya hai khe. Mono no twi bai saban bai kaham khai tukuri suriwi, nangkhai char chotlang prayer khai hamsidi nwngbo. Hinwi salaiya koi hamlai no ma goklainai hai se. Teile kwtal bilat rokni twi phaimale, mo khai takbo neta wngya ko monon chonglai ma goklainai. Tlang nai di gari tlangwi teisa lungo tundinai hai. Abo apti khai wngya hai se. Ang ma sao, je borok rok tini onek borok sai tongo, je vote ri wnglaiya. Vote riya khe borok thangnai. Ang aborok bo sao, phaisidi, thansa wnglaina nangnai hai se. Thansa mane tei kuno kok se kwrwi hai se. Nini dabi tamo, ang le dabi kwrwi phano thansa wngna muchungo hai se. Pal khe mililai salainai ta. Nungnai tongkha haino ma phainai. Agi ringnai kwrwi. IPFT ni neta rok bo INPT no ringya hai se. INPT bo NCT ni ringya. O Tipra ha bo TSP bai ringjakya. Joton General Secretary President le achuklai tong hai se. Meeting thanglai khe lama se holai liya hai se. Oi dara, tamo. Ahai khe tonglaimang, tonglaimang. Buphayung bai buta se poklai pai kha hai se. Tabuk le khoroksa dophano thansa khaina bagwi jotono abbi ao, tumbi ao, sob ao hwnwi nungnai bono Maharaj Pradyut Kishore. Tabuk ringjagwi phano phaiya hwnkhe baksa tongle bupha saya doba nwng mai chaliya hai da. Mo chai nang waitham bara saya waitham chaya hwnkhe tlang sida, mai khai tlang sidi. A jaga tlang khibjak bai sinai hai se. Maharaj hinle nono koi din nung tongnai ba? Ha? Meeting khainang khainang Maharaj ang sao. Hwnwi khe mar jauna. Ang nukha ble o swkango Anthony bai chwng. Suwa 12ta miyani ekdin age de. Miyani ekdin age le. Miyano Maharaj thang le. Aboni ekdin age horo 12:30ta jora. Ha, kai gel hui tongkha. महाराज क्या हुआ? मैं थक गया अभी। इसको भी बुलाओ, उसको भी बुलाओ, उसको बोलने से ये बोलता। Bo muni suglai te. Amswk porishrom khai borokno ek khaiwi. Tar pore bo sajaknai. Maharaj, koidin mo thansano twi choli nugan le. Tar mane bo khe Maharaj usta khui khlai tong. Abo se nai ble? Ha? Agi sab sama hai Tipraland, o Buddho song, Takhuk Brishaketu song je Tipraland sanmani, abo khe nokol bung hai se. Abo jokhon aro a nokol bujiwi borok phaikai, tei kaisa Tipraland sannai aro ba a chokao nangtwi nangphaikha nangkha. Phaidiya bwle aro? Oron borok chokachak tongjaknairok a jaga thang nangriliya, abo onek borok bujinai buji paibai khai se. Bini bagwi ang ma sao, ang le kok kubui sana hamjago. Ang chaya tongkhai ano bo ri ble baksa baksa hai se. YouTube o musuk mang jai no hai se. Ang maje maje aina rogo bwsai ma naio hai se kubui da ang ba. Bokhorong rok da achai thangkha musuk de thangkha ang ba hinwi hai se. Abo asole amtwi ya. Abo tamo? Abo khe kwthalaiya ni bagwi saman se. Tini abo IPFT ni chair rok phan hingkha. IPFT ni borok phan aphuru naslejak hai se. Chin montri ni putugo, chin general secretary ni putugo, hingkha ba joli bole borok rok musuk hinwi swijak ta. Ha? Tini nwng IPFT ni chair rok no ang comment nai di, tin sari gon rwnai. Thik saka sir, sir right. Rwnai bwla hai se borok. Abo khe thansa wngya ni bagwi sa majra berjak mani. Chwng joto thansa wnglainai, comment o musuk sini songkha bo kominai nok nai ni. Abo a thansa se wnglaina nangnai hai se. Je phatar tongnai, Maharaj birudde da Bijoy Khowai ni sabrakta rwkha, Maharaj de thansa khainai, ang sao da Bijoy tak phatar nokhor khe de, o tabung paikya paikya cherai rok bai manjak khe bipod tongo hai se. Ha? Ang kha bai sao da Bijoy no bo jang nang thangkha, camera chagri Maharaj no sida lamba khe khulumbai, ani bul wngkha ang chaya saka, ang thansa o hap pai sinai hinwi phaima sao hai se. Life risk wngjak le borokni, borok gun thik kwrwi hai se, buphuru borok joli tam khai hai se. Buile thansa hom saka hom wnglai tongo. Yang bokha aro se mobile sak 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 le. Kebo camera tisanai gra mobile bai tisa ang nuk khai se. Sak sak sida sabrakta Maharaj ni birudde. Tau nai nai ja tola mo Bijoy kobor den saka. Musuk sei nwng bwtharjaknai hinwi ma se tang se. A borok no ang ma sao. Da Bijoy no ma koyo tini bo nai gunai ble chini YouTube o buye. Nwng dada taratari Maharaj bai malaiwi nono je keu indon phan di tongra khobordar nwng onurodh khaio ang nono thangdi Maharaj ar thangwi khulumwi chini oro chini khorang tongo, Koktin tongo, Rising Tripura tongo, kwbangma channel ni adong rok tongo. Borokno sida nwng Rajbari thangmani khichlang soho kariwi, Maharaj no khulumwi, nogo phai nangkhe khwnai silwi, ning Kaitor no khulumwi sakhe ang tei mwtwi wngliya hai se. Hwnkhe se goti kaham wngnai hai se. Apti borok rok oroi poroi khaino chwng ek wnglai malai di hai se. Chwng thansa mangnai, thansa no chini shokti. Pal se sal ma khnai diba. Sal hap thangphano pal ge tabung oro neon bulb rwui sar te 1.5 ghonta boktita swprak dini sal hai khe twi tonma nai. Maya diba sal no asai de chwng pal wnglai nai ba hai se. Ha? Pal wngwi se sal ma tubunai hai se. Ha? Chwng se swnamnai hai se. Nangkhe sal chwng twi phainai hai se. Bini bagwi takhukrok wanjwi rok songkha gwnang phan nok ta kiri, tei kaisa message ang ma rw. Bohu wanjwi sikkito rok Agartala ni jaga phalo Kolkata nok tango, tang tang sai de ma. Mo jaga bong ya ble. Ang bidesh beraina thangjare ang nogo 10 jon sikok, kebo TV bangkharo, kebo bike bangkharo, kebo ang nok ni chair tlang tong, a jora ang phai kai khusuk ni bai panda, sikok waisa nok ni phataro kharma thangmai nai. Mo jaga bongni ya, mo jaga chini. Chwng se mo jaga ni malik wngna rwngya. Chwng bakjago. Thansa no chini ekmatro shokti wngnai. Thansa wngdi doctor kaham wngnai, thansa wngdi engineer kaham wngnai, thansa wngdi montri kaham phainai, thansa wngdi mukhyamantri mannai. Thansa se chini lama hai. Chwng thansa no ma torjaknai, teibo koinai chwng. Takbo jara phataro tongkho. A borokno chwng sanai. Party ni bumung mungsa ya, tamo wngnai ba? Aro khoroksa borok sao, baksa baksa ba, a dol ni bumung swlaina muchungjak ya ta? Abo bwkhao nangjago, suchi bai yor khe ing ing wng thung. A bwktwi khe suchi bai yorjak khe ing ing wng agla thwi wngjak thung. Tang khe sanani muchungo. Telephone ni jug, tabuk to mobile hai. O mobile rok twi lai ble, agi Jawaharlal Nehru Pradhan Mantri tongphuru ang nukmani Anthony. Jawaharlal Nehru ni telephone buduk tar mo mat se guri man nang kai swng ma toni. Bo to Pradhan Mantri ble, abo khoroksa daruan tongo, a phone no twi nai, bo jekhane thango aro twi berai bai. Ha? To phone phai kai ri rio, sab phone. Abo sai pai khe berai rohoro, taisa pakok ma to. Tabuk to Pradhan Mantri rok uklogo khe pakokna nangliya hai se. Bo bo phone twi, mobile twi. Aboni pore phaikha nini PCO. PCO kailai, aro se bwrwi naithok khoroksa achugwi tongo. Minute o koi taka hwnkhe 2 taka. Rikhai bo bo. Narago. Ai PCU boot nukha ble nog agi. Abo kwcham manwi kebo PCU boot no hamjago hwnwi mobile ni jugo ta PCU boot tangwi lipstick khulwi aro aswk tongkha khe thathano baro, thathano thanglak ble, karon ta mobile ni jug hai. Joto manwi no kwcham hwnkhe abono guard rwlai aro soklai ma tongnai a kok kwrwi ble haiya ba. PCU boot ni jug bai khe abo khebni sidi mobile twi bakok de hai se. Jug ni abedon tamo, tabukni jug khe Tipraland nangkha hai se. Tabukni jug khe chini alada rajyo nangkha, chini mukhyamantri nangkha, chwng abo se ma sanlainai se. Ang bo salo dol khaikha, ang are jail o hapkha, ang bo khulumbo, ang bo khulumbo je jail o thangnai rok bahan phatere kekhokri kwphajakha, central jail o 5 kg pathor, no khwnakha Renu Debbarma ni nabla bo, ha? Nini yasigo tokhrupjakmang, tokhrupjakmang, bwswkle bujak sina bai khe aswk jun dangao. Saka twi jokhon pathor khiklai rok abo yasigo klainani bagwi bokhorok kha, khabai rikha aro kha, paikhai. Tang nwng bai ang aswk bujagwi tongna ba. Jara chini dophani bagwi jail o klaikha, shohid wngkha, chwng borokno khulum, chwng borokno shraddha khlai, respect rw. Kintu abo bai simi tinini jugo chwng jodi Tipraland sanlailiya, mukhyamantri alada khlailiya, chwng thada thangno? Tam tongba? Bithing dukan khom khom kaisa dukan se kwrwi kha chini. Ha? Mui kwtwng thai kwtwng o 18 mura thakai khwna thanglai gunai nuknai. O muya mothak tam ar chichiri mothakni phalwi. A borok tei mobile pai malang sino, tei YouTube nai malang sino, buro sikki tong sini aborok. Aboni bagwino chini montri porishod tei kung kolok borok rok khai chwngno sob somoi nuk khaino ha wng tongna jat hai. Agiba Maharaj rokno hain ta, Maharaj rok phai khe borok agi Kumilla o chini Maharaja rok korai kai thang ang khe wanjwi rok kneel down wngwi Maharaj ki joy ho hwnwi ma khulum bai khe. Tini borok sorok mukhyamantri ni tabuk khai nini o para gana o bichorono tabuk TSR pathok khe kakhurubui bui tlang phano o sa o ma hwnwi chini kablai tongmano sutok narwkna khomota kem kwrwi hai. Samno sanai no police montri nini ya. Khwna Brishoketu jodi Tipraland ni swarashtra montri wngkha bini kumui bon phung khe, "Oi, Ketu nwng abo tamo phiyok rw le?" Na hai khe salai manam le. Ang nwng samno sanai hai te. Bo borom sanai no nwng sainai tumi ke nwng swngnangnai. Ami omok, dekhtasi. Kichu neta rok chwngtwi rok khe ba, "Ha, Animesh babu, ami dekchi." Kintu dekchi ni pun bondong thanai ulo khai te. Te nai li hai. A jugo da tonglai sinai se. Bini bagwi takhuk rok. Kokno ahai khe bo sai mano, ahai khe bo sai mano. Dabi le kaisa wngna nangnai. Dabi khai Greater Tipraland, Tipraland mon dabi mangnai, a thansa sara chini kono goti kwrwi, chwng thansa wngkhe bachinai, thansa wngliya khe chwng banchiliya. Ar ADC election o chwng thansa mane abo borok vote rina nangnai, abo tei ma salai sinai hai da. Chwng agi maiko saya phuru no vote ri noi hai se. Ha? Je buji twi ridi panta, kanano phang thansa wngkhe ridi hinde, da bwsama jaga thangwi jesa khe chumbok ha da on tha. Ha? Maharajan symbol khe kanan phar hoda aron tei abo klai nei. Abo busok sanan nangya. Thansa no vote ridi abo sang ma sang. Aswk saino ang tei kwbang kok saliya. Mwswk saino ani kokno ang bo kwbang kok sanani abono wansukjak ya se chwng kwthalai kha tabuk. Kwthama kokno teibo kaham khe kobi rokbo kobita swima tubui lai. Ha, bokta rokbo boktita no teibo kaham khe sai mankhe je jonogon bujinai. Tini ja rimani mo medicine dose bwswk bai tongra thung. Agami din teibo dose kwrak. Tini khe 250 mg ni rikha, agami din 500 mg waisa swbrak nai phe nai. Waisa no kosa chakai thap tong thanai. Tei kwbang saliya, mwswk sai jotono paiphlaiya hambai yapharwi. Chini je thansa wngmani mo mari jug jug romwino ayuk lokthung, aswk saino ang ani kok sama oron mwthakka, jotono teisa hambai.